seks, cygaństwa i nikotyna. Jeżek we festelnym sztichu, bo Blank nie miarkuje, w to będzie czytał, albo w to będzie słuchał. Bo są łoszkliwce, w które zaroski kajsik mnie tam łosze redzą, łosz lechtują i ino by dam ją utropa. Ale co tam, wisi mi to nikiej kilo kitu na ziherce. Muszę o tym pogowynić. Jakie jest sebą ta Blank maluśki, moja mamulka i starka tuplikowali, co nielza na isto cyganić. Bo jedne cygaństwo rodzi insze kminienie. Nie szczerowało ich to, nie wadziło im to snadną rzeczą twierdzić i że nie mają bladego anongu, co tyż to się stanęło ze szokoladą na łączowskiej familio, wszystkie domowniki miarkowali czyście i że skukali ją we fachu za kilszrankiem. Tak też nie brałem się tych mamulkowych i starcynych doradów do serca ze fest wyolbrzymioną powogą. Ale ino do momentu, kiedy roz czasu na wieczerz, a jechałech razinku we taksie, spomarkowałech i że Blank zaboczył, przepomniałech o jednej festelnie ważnej sprawie i kozałech taksiorzowi, co by chociaż na jedną okamżyk sztopnął, zahaltował. Lecy kandy ciepnąłech, może to być tankstela, supermarket, apteka. A co oni, panoczku, chcą se lajsnąć? Spytał się taksiorz. Deczko, że się zawahał. Zamierzałech lajsnąć się pakslik kondonów. Jeśli się tak nad tym pomedikować, idzie dojść do wniosku, że ten pakiet kondonów to tak naprawdę zacha nie do przecenienia. One ci przeca i życie poradzą retnąć. W przeciwieństwie do papieża i naszych przykościelnych politykierów woża sobie jak przynależy. Snadną rzeczą nie podzielałem się ze taksorzem tym refleksją, tym objawieniem moim, wolałem wykuglować się od nadbytnej i daremnej poufałości. Co miałem ci mu rzeknąć? I że mam zamiar kochać się, pożyć się bez sołku noc, a że do rozwidnioka, a on mi w tym wspomoże, jeśli mu się to zdo, albo i nie. Po chwilce medikowania odrzeknąłem. Cygarety! Nie uważam cygaretów ani za nieocenione, ani też za ratujące moje życie, ale taką odpowiedź razinku przyszła mi do Filipa. Deczko się wyprościł. Cygarety? We aptece? Nikoret! Poprawiłeś się? We flostrach! Byłeś Zesia festelnie zadowolniony. Wylazło ci na to, że tak się można przesłyszał. Zahaltowali mi przy nocnym sklepie, kupiłem pakslik tych kondonów, snadną rzeczą nie obejszło się bez jakiegoś tam rozprągu i zamlonio się przy kasie, kiej przedowacka wrzeskła ci na cołki karpenter. A jakie one mają być te kondony, panoczku, co? Lecy jakie, wysyczołek, wcisnąłek je Blank na sam spodek zadnich kabzy, siednąłek nazo do taksy i pojechali my dalszy. Przydają się do czegosik? Zagadnął taksiorz. We pierwszej chwilce pomyślałeś, i że on się pytał o te kondony, ale w tym okamżyku przyszłeś na to, i że jemu idzie o te flostry Nikoret. Syganiłeś ci na letko na przecać. Przydają, a przynajmniej tak mi się zdo. A wertowne są? Nie ustępował i nie dawał pokój taksiorz. Nie zatela, odrzeknąłeś. Skany miałeś wiedzieć, wiele są we wercie. Powiedziałeś za tym, co są za tela drogie, co nie są za tela drogie, a wiele kosztują. No nie, dycha odpowiedziałem, bo mi się to zdało chyba słuszno cyna. W tym momencie powinieneś można zrobić coś, co by zweklować gotka na inszy, mniej nękający temat. Trzeba mi było można markierować i żenyną, napocząć go dać o czymś inszym, albo odgrować trwająco do farantu tej rajzy łosprawka bez mobilniok, przy wtorej to łosprawce byłby ino jedynym uczestnikiem. Baczyni kozało mi jednakowo zmienić i że tak ksiorzowi wartko się zmierznie zadawani pytań na cygaretowe tematy. Ale kaj tam! No ja, pochozało się co od dłuższego czasu on sam, ten szoferok też medykuje i studiuje o tym, jeśli by nie napocząć korzystać ze Nikoret. Opytowanie dopiero się oskrącało, dopiero nabierało szwungu. Długoście panocku kurzyli, pytał taksiorz. Odpowiedziałeś, że jakie 35 lat. Uznałeś, co to jest też dobrą odpowiedź, jakoś do inszą. A jako zorta cygaretów mieliście, panoczku, najbardziej rod?
Powiedziałech, i że byli to cikejsi karmeny, ani skorzy jakieś moderne amerykańskie, w które poczułech ino za reklamu w telewizji. A od jak dawna używacie, panoczku, tych flostrów, nie ustawał tak się opytować. A ja odrzykowałech mu bez zaciśnięte zemiska, symbole bez żółtej farby na nich po cygaretach, odkurzenia, Blankżech tego nie miał. Endlich on zapytał, a co tyż tak po prawdzie jest driny na tych flostrach nikoret, krom nikotiny? Odrzyknąłem zgodnie z prawdą, że Blank nie miarkuje. Uznałem, że za tyle już powiedział o tych flostrach, ale tak się chciał jednakowoż wiedzieć jeszcze więcej. Mogecie przeca, panocku, przeczytać, badać na opakowaniu do wymiarkowaniu tym istny. W polech we panika czułech, i że robię się szarłatny na fresie. Uzdołech, co by da markierował, i że nie dosłyszał jego słowecek, ale ten istny, ten ci wrazidlaty szoferok nie odrzykał się, nie dawał pokój. Kuknijcie ino, panoczku, na etykiet. Pewnikiem stoi tam napisane, co jest dryny, jaki to wszystko ma skład. Kiejbych miał taką powoga, to bych przewrócił ta moja zadnio kabza na nicę, wymnąłbych te kondony i markierując srogiego ipty, powiedziałbych ci mu, co prosiłech o nikoret, ach dostał pakslik guminianych kondonów. Nie zrobiłech ale tego, bo nie jest taki frechowny. Spuściłech ino Jankorniegowa i po cichutku wymamrołech bez uważowania, co już te opakowani wycie bez okno. Co takiego? Szoferok nie poradził uwierzyć własnym uszom. Ta rajza, taksum, to był ci jeden z najbardziej łoszczliwych momentów w moim życiu. Przeca ani za Karlusa nie gańbił się lajsnąć we budce pakiet kondomu. A tak już pokiwojno głową i raz drugi przejechali my już Blank bez gotki. Tamtego wieczora wspomnieli mi się do rady mojej mamulki o tym cyganiniu. Wróżtyż ci przyszłych na to, co erbnął szykownisto lekcjo życia. Nauczyła mnie ona ta lekcja, i że kiej się wylazuje ze chałupy, Blank nie idzie przepominać o kondonach. Chyba, i że mo się w kabzi pakslik nikoret. Ko wędził Eugen z